Ya. Akan itulah. Bandaro. Yo bana malang lah. Malang, bah. Kanai usia dek bini. Tapi mantap Bang Ijok dah, mah. Kanai usia mantap lah dek bandaro tu. Ai, bana-bana lah bandaro lah. Sakik kapalo ko, ah. Tu bangkek baju tu dia dah. Lah mabuah awak ni, buek. Oh, iyo, iyo, iyo. Malang si Mocok. Dah, tu lah. Samo jo ambo tu, mah. Jan samo lo bandaro jo ambo. Bandaro, alun pernah babini lai. Alun. Ambo lah tigo. Banyak, mah. Uih. Tapi, tigo kali lo kanai usia. Tang. Kama ni, Tang? Ka pai ka surau, ah. Yo, mantap Lintang, yo. Nah, mantap, mantap, kok. Rajin salat. Yo. Itu kan tu awak tu nyo Bang Ucok, salat tu. Yo. Ha. Kaba Bang Ucok, wah. Nah, itu doh. Ha. Oh, duduak, Lintang sakolah. Ha, dia duduk, duduk lah. Ha, duduk lah. Ha. Duduk, ha, ha. Ha, cubo carito ka ambo. Oh, panjang carito, Lintang. Panjang. Bara panjang lah, ka nemu sapanjang tali baru. Ha, carito lah. Ko ndak tu ndak tantu dek ambo doh. Ambo kanai usia. Manga Ucok jo bini mangko nyo usia. Oh, cubo pikia dek, Lintang. Ha, alah bapikia nah, ha, alah bapikia nah. Bara sayang awak ka bini. Batu. Babalian rumah. Ha. Babalian oto. Ha. Kan sayang tu, ah. Sabana sayang, nah. Ambo takah itu lo ka bini ambo, nah. Ha. Tapi malang tibo di ambo. Kanai usia ambo. Kalau itu banyak, Lintang. Lai baizinan, nah, ambo manumpang tampek Lintang, baa kiro-kiro. Ah, kini baitulah dek Ucok. Nah, ya. Mak Ucok kan nyo mau pensiun. Ya. Nah, jadi kalau abih pensiun tu dek bini tu ndak urusan ambo tu doh. Kini tu urusan Ucok. Ya. Kini kalau ka di rumah ambo rasonyo mak Ucok numpang tingga, ndak mungkin tu doh. Ambo lai bao jo bini ambo doh. Nah, kini ko, pai se lah mak Ucok madok ka surau lai. Atau bandaro lai manunggu di surau nah. Baiyo-iyo se lah baduo di surau tu lai. Yo, tu Ucok lah. Kalau Ucok ka tingga di surau samo ambo, lai ado uang pandaftaran, nyo pakai uang pandaftaran. Sajuta. Oh, payah mabiang kamar mak Ucok, nan ka lamak mak Ucok lalok nan tu. Sajuta. Tu jago pagi, alun azan. Mangantian ambo lai. Lai ado pitih mak Ucok. Mak Ucok banyak pitih mah, sudah pensiun. Sajuta? Elok lah rumah kos. Ah, ambo cari lai. Karajo bandaro marah. Ko kue sapi. Ko kue akar kelapa. Ko kue bainai, bakecek urang awak. Alah lengkap yo ambo. Ah, nak indak lai. Ha. Nan botol-botol ko ado lo. Neh, urang karayo payah mikian mancari pitih bali kue. Ambo dengan tanpa modal, modal omong doang. Ha, modal mangecek, dapek kue. Ha, banyak lah modal kue urang. Urang untuak limo macam se payah. Assalamualaikum. Ambo sekian. Waalaikumsalam, dek Uda. Ha. Lah dapek kaba kau? Kaba kue banyak, kaba ari karayo, kaba kue banyak, hati ambo bahagia. Indak Uda agiah pitih, indak enti. Nan penting kue rayo ambo banyak bisa jadi. Janganlah ambo mangecek dek kau lah. Caracau-caracau dak tantu se ka rumah. Abang Ucok, tantu Abang Ucok kan, kana Abang Ucok kau. Kawan awak dulu mah. Nyo kan lah babini. Kini lah nyo usia lo dek bini rumah baliak. Takana dek kau. Lah tahu kau? Oh, Bang Ucok nyo usia dek bini, ah, iyo. Atau apo urusan Uda ngecek ka ambo? Sudah tu ka Uda jodoh lah ambo jo nyo. Lah basai Uda jadi parangai ambo. Janganlah ambo, kalau sampai dulu jo ambo kau. Ah, tu abah. Nyo kecek ka ambo, nyo nak manumpang lo di siko. Manumpang? Bang Ucok ka manumpang di siko? Yo. Awak sajo baduo Da jo anak-anak Da, awak Da. Ah, alah sakik kapalo ambo. Tambah lo Bang Ucok. Sadangkan mamak kontan ambo numpang tu dak buliah dek ambo doh. Bang Ucok tu, apo hubungannyo jo Uda? Apo hubungannyo jo ambo? Uda sosial Uda talampau tinggi. Emang rumah awak ko panti sosial? Panti untuak urang nan diusia bini, panti untuak anak urang nan lah campak dek urang, memang panti untuak sagalo-sagalo di siko. Untuak iduik awak di siko lah susah Da. Manompang lo Uda di siko lai. Kini itu se lah. Ucok takirai tu sukatinyo. Mau Uda pangan inyo, mau Uda usia inyo, nan penting ndak buliah bawa ka rumah ambo ko. Lai mangarati Uda? Kini piti masuak nan ka Uda pikian. Agiah ambo piti, itu baru sanang utak ambo. Kecek lah Ucok tu. Indak bisa kecek bini ambo. Ah, kini bitu se lah. Uruslah kue kau, kue kau lah kau baliak ah. Buliah mancari Ucok tu baliak ah, buliah mancalian ka inyo. Baso indak buliah dek bini ambo doh, Cok. Tinggalah Bang Ucok di surau. Leleh dah kau tu ah. Uda kini kan tahu. Baso ndak lamo bara hari, hari karayo ko ah. Saminggu, saminggu. Ah, saminggu hari karayo. Jadi nan ka dipikian Uda kini ko, persiapan menjelang Lebaran, ha, persiapan hari rayo. Itu nan dipikia lah utak Uda, indak urang bacarai jo bini nan ka Uda urus tu, indak urang dicampak bini nan ka Uda urus, indak mancari tampek tingga Ucok nan ka Uda urus tu. Banyak karajo lai. Kini Uda carilah piti ko ah, kue lah banyak ko ah. Uda carilah piti lai. Eh, Ucok, Ucok nan ka diurus, urang lain nan ka diurus. Oh, sudah Ucok, tu si Baba lo lai, ah, tu si A lo lai, ah, tu si C lo lai. Eh, entahlah. Rasai ambo dek parangai laki ambo nan sorang ko. Ah, cek kau tadi. Marasai dek laki nan sorang ko? Iyo. Jadi bara urang laki kau? Hah? Eh, payah bana mangecek Uda ko mah. Turun lah, kue ni banyak ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, apo, Mah? Malintang. Oh, iyolah. Apo kaba, Mah? Mancari Mimi. Sampan tiok basubo jo ambo cari Mimi, cari Mimi. Ambo cari sakali banyak. Ko bini ambo tu cari. Aden urusan bisnis, ndak urusan ati doh. Oh. Indak masalah cemburu, iko kan sakali-sakali. Ayo ambo mancari Malintang, kan lamak ayo kan kalimat itu. Kalau mancari Malintang, ha, pitih kalua. Kalau mancari Mimi, pitih masuak. Amuih ampun, ampun, buat yang tampan tahun ke tahun. Iko bisnis ko, masalah kue. Oh, Mimi. Ah, Mimi lah dalam ah. Kama Malintang lai? Indak, ambo kebetulan ambo ado paralu tu. Tapi nada yo agak buruk danga nampan. Ambo agak tampan ado paralu, ambo pai ka tu. Yang penting Malintang, berjalanlah dengan baik, ya. Langkah suok, mudah-mudahan parjalanan Malintang lancar. Urusan den jo Mimi, jan dikawatiran lo, jan diraguan lo, karano iko bisnis. Iyo, batua. Ambo picayo bana ka Tampan. Ndak mungkin lo surang Tampan doh babuat ndak buruk ka bini ambo. Awak bakawan lo salamo ko ah. Bini Malintang tu nan manyangko acok buruk ka den. Kalau baik se ka inyo, yo. Itu perasaannyo se tu nyo. Pokok jan Tampan layan inyo. Ado ndak mungkin lo malayan bini Malintang tu. Itu berang Malintang tu. Iya, iya lah. Aman. Mi. Tongol lo pun urang. Makak-makak lah tahun tu urang lalok, urang sagalo, urang sudah paneh entah ko mah. Sudah paneh mah nyo udah ambo tadi, mariak-ariak se. Oh, Malintang. Malintang pai dari rumah, nyo picayoannyo rumah ko ka den. Ha, tolong jago bini den saketek, sinyo. Jan diresiak, jan disentuh, sinyo. Alah, teh ajang mampan mangang kamari. Biaso. Kue den kan lah banyak ko ambiak ko. Ah, soalnyo, aden ka pulang kampuang lai. Setoran kau harus kau salasaian. Karano untuak pulang kampuang, aden paralu pitih. Ah, den etong-etong ko, dari catatan, lah den etong-etong, yo. Kau lah maambiak nilainyo lah 10 juta ko. 5 juta se kau bayia lu. Alah salasai mangecek. Alah salasai mangecek dari A sampai Z. Hah? Alah. Alah. Kini urusan den lo mangecek lai. Ya, ya. Lai ngaratian. Dalam bajua bali, dalam babisnis, diabihkan kue ko, masalah pitih tu masalah geleng, masalah aman. Pokok ang tanang se lah. Kue abih, pitih ang ado. Ndak paralu ang mintak-mintak pitih kini doh. Kue ko memang sagiko tingga lai, Pan. Tapi di rumah si Yet, di rumah si El. Jadi, rumah Pik Bigau tu nah, di situ banyak pitih kue ko lai. Ndak mungkin urang kini, aden, Pan, kalau manggaleh ko, baa galeh ka tajua, baa galeh laris manis, masalah pitih, kudian. Kan aden bantuak itu lo jo ang mah. Kue ang den baok, indak pitih. Ah, bantuak itu lo den datang kue. Ndak paralu urang tu pitih doh. Nan penting, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, malam takbiran tu ah. Pitih waang salasai, tanang. Aden 3 ari ka rayo, aden poi mangutip. Itu parjanjian den jo urang. Jan tanang se lah, angko aku ecen Pak Dang. Dari pagi sampai sanjo den manggaleh kue ang ah. Iyo, kau harus paham lah, Mi. Kue ko den modalan, den pokokan, dok pitih den bali. Tapuang e, gulo e, sagalo e. Tantu den paralu modal juo. Alah, 10 juta nilai kau ambiak, 5 piah lo ado kau bayia dak. Wajar kan den minta setoran ka kau? Dak dapek 50 juta, sajuta salah kau. Ni bisa lo barang. Ang perusahaan ketek model iko 10 juta minta-minta pitih. Aden se 50 juta di apo tu nah, tu nah di Indaruang, di Pasaraya tu nah. Ang agiah ka den sadok lah. Ndak pernah pitih pialah doh. Iko baru sagiko lo. Ang tau lo jo den, tau lo jo laki den, tau lo jo mamak den, tau jo anak-anak den. Manga pikia pitih 10 juta ko. Pokoknyo ang tau beres lah masalah pitih, Pan. Masalah pitih ko masalah geleng, ha, barangkali den kecek ang. Den kau buek dek kecek-kecek se masalah geleng sagalo, nan pitih ko ndak nampak doh. Lah bara banyak kue den abih ko, ah, kalau manjua ka siko lah den danga, satiok kau manjua bali, kau kontan sado, ndak ado nan handuak doh. Kini ko, aden managih saketek sajo nyo, ah, ndak dapek 5 juta, sajuta bagai lah kau agiah untuak pitih modal bagi den, ah. Pitih tu maleh den mangacik-macik tu. Ah, jadi, satiok urang ambiak kue, pacik pitih lu. Pacik tu lu, ah, gitu ah. Ang tanang se lah. Indak ka rugi ang doh. Pokoknyo labo ang banyak dari den. Tanang lah. Kalau ndak den jua kue ang ko lah balumuik mah. Lah balumuik bacundawan ko ndak den manjua ko mah. Ajan banyak gaya ang lai. Nan penting den pitih kan? Ndak kue doh kan? Pitih den kan? Iyo, pitih, tapi pitih kan? Kini ko den paralu, ndak pitih bisuak doh. Abang lah kue ang tu, alah, alah. Pitih ni lah, pitih dah. Ambiak lah den kue tu baliak. Ndak paralu den kue lah. Banyak kue urang lain nan ka den ambiak lai. Baok lah kue ang tu ah. Baok lah, baok lah. Kau, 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 kau parasu bana, kau parasu bana. Kau danga lah saketek dulu. Kau danga lah bana den saketek dulu ah. Aden bana lah saketek dulu kan. Aden sabana kan. Baru kue iyo, aden paham, tapi kau jan bilang bantuak itu lo. Kau nak jua kue den, kau tantu sia lo kau mambali kue den. Kau nampak, kau kalau marketing manggaleh, den tahu kau pandai manggaleh. Tapi kalau kau galeh, kau nak laku kue den. Tapi den bana den nah. Sajuta mah tu 500 yo, 500 yo. 500. Sasak bana. Kaji geleng tu, tanang ah. Bayang sinan lo, rekening ang se. Den maleh den, pitih-pitih kontan tu maleh den. Di rekening se lah, 500 dah nyo kan? 500 lah, lah. Alah, Pak. Ayo tu, kalau indak bantuak itu, ang bawa kue ang tu. Jan takuik doh, babulu kue ang ko kalau ndak aden tukang jua, lah den kecek ang, Pak. Kau dapek agen nan lain tu, ah. Ah, cari deh agen nan lain. Ah, acok tahu nah mangemis aden. Juan kue den, Cek Mi. Juan, kau pandai manggaleh. Akhirnyo, kan ndak tahun kini wak bisnis lo. Tahun dulu lah bisnis, dulu lah bisnis. Pernah kecewa den, ndak kan? Arok den ka situ ko dapek pitih, katai-katai kau nan dapeknyo. Bialah, den tunggu ko, ah, den tunggu lah. Mati ya. Mati. Tangga sarawa den kau. Pan. Eh, Bang Ucok. Andeh. Pucuak dicinto, pancucuak tibo. Salah. Ahai, dari ma, Pan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siap bana Pan kini ya. Agak cerah wajah Pak, bah. Ah, pengusaha kue kariang, kue basah. Saku mandariang gana, pikiran ndak susah. Yo, yo, yo. Yo, mantap tu, Pan, Pan. Takabuk paniang bagini, Pak. Ado lah mandanga kaba. Ah. Bang Ucok lah kanai usi dari bini nan baru. Ka itulah, Pan, eh. Tigo kali babini, tigo kali kanai usi. Ini hebat tu, Pan. Malang nasib ambo tu mah. Eh. Tapi kalau Pan lai, apo ko, ah? Ado perasaan. Ado ndak ado perasaan samo Bang Ucok doh. Samo Bang Ucok ado perasaan. Indak, itu mukasuik ambo doh, Pan. Si Bandaro ka maturian di surau. Bandaro alah jadi paniang. Ambo paniang lah. Samo paniang se. Sakik palo ko, ah. Tolonglah ambo, Pan. Bang Ucok kan manarimo pensiun tiok bulan. Ah, masalah, ya. Bialah kanai usi dari rumah. Tapi awak kan manarimo pensiun tiok bulan. Iyo, tapi lah tahu, Pan, mah. Sayang ka bini. Ah. Ambo buek rumah. Ah. Ambo agiah oto. Ah. Pensiun 100 leh. Tagadai SK ka bank. Kan itulah, mangko paniang mo. Tigo kali babini, tigo kali kanai usi, eh? Ah. Ko dah terakhir ko, ah. Labiah padiah lo lai. Abih ambo, Pan. Tolonglah, Pan. Ini hari rencana Bang Ucok. Ah, makasih awak. Tampek kan bos kue mah. Tolong, Bo. Bang Ucok ingin karajo? Yo. Manjuan kue-kue den? Yo. Oh. Batua tu. Sip, aman. Tapi, pinjam pitih lu. Pinjam lu. 100 se lah, Pak. Karajo alun, pitih lah mamintak. Eh, Bang Ucok.